Tini oro Dukmali hati oya Dosram Chongmani o se program khlaiko. Agami 1 mas ni bisingo Dosram hati o youth IPFT Janajati Morcha khlainai. Koi jono last khlai rohorwi manai chwngbo challenge rwui phai tongo takhuk tei bukhuk song. Khumulwng elakani conference hall ni AC khulok lai tong lai thapo, fan khulok lai tlang lai tong lai thapo. Abo borokni bepar. Tamo khlainai khlai abo borokni mi issue. Aboni bagwi chwng a digi bo chwng thanglak. Proyojon wngkha hwnkha khe chwng Khumulwngni conference hall ni AC khulogwi tlangkha hwnkha khe chwng rajya sorkarni hoite AC teibo nangkhe 10 ta tlangwi thepai rinai. Tini sudu oro jagao Dosram Chongmani o si program khlaiko. Aswk baino yakungni thwi jodi bokhrogo kajagwi tongo hwnkha khe, thangnai 5 bosoro 2018 o IPFT BJP kwtal sorkar phaimani jorao IPFT bai BJP no swkaknani bagwi communist ni tabor tabor mafia netarok bahut chesta khlaikha. Aboni chesta khlaimani bisingo borokni success bo wngkha. Kintu punorai 2023 Bidhan Sabha nirbachoni pore IPFT bai BJP no haino hai halok hamya khlainani bagwi sorojontro khlai tongo. A sorojontro tini oro Dukmali hati oya Dosram Chongmani o se program khlaiko. Agami 1 mas ni bisingo Dosram hati o youth IPFT Janajati Morcha khlainai. Koi jono last khlai rohorwi manai chwngbo challenge rwui phai tongo takhuk tei bukhuk song. Communist no CPIM ni je rup, boroni je sorojontro, jottoi mafia, tabor tabor mafia bwskango phaithwng, IPFT tei jwnini BJP ni songothon no kuno dino tei durbolota khlai maya jotokhon porjonto all leader rok oro jagao tongo takhuk tei bukhuk song. 18 Bidhan Sabha nirbachoni pore communist ni 35 bosor sorkar tongmani Tripura hao Tiprasani bagwi ekta sonman rwjaknai manwi rwui manya. Communist ni swkang Congress ni sorkar phaikha Tripura hao. Congress ni jorao chini bororok bolong bisingo thangwi tha hakor bang rwnani nangkha. Communist ni jorao wngkha khe chini bororok bikhra bangkha. 18 Bidhan Sabha nirbachoni pore 184 jonani laibumano ekmatro IPFT BJP sorkar phaiwi 184 jona bubagrani laibumano ekmatro chwng tini sara Bharatborsho, sara world ni bwskango tikhlaiwi Agartala ni airport ni bumungno Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni bumung thepakha. Agartala ni airport o Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni murti achurikha. 19 August no Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni achaimani salno salsa chuti ghoshna khlaikha. IPFT bai BJP jodi khlai mano hwnkha khe, communist ni 35 bosor sorkar tongmani jorao tamni kaisa phano khlai manya. IPFT bai BJP jodi khlai mano hwnkha khe, Congress ni jorao, Congress ni MP tongmani jorao, montri tongmani jorao tamni khlai manya. Aboni bagwi 18 Bidhan Sabha sorkar kwmamani pore pode pod rup nawi chini borokno bibranto khlainani nai tongo. Oro Dukmali amchaini wngwi, Dosram Chongmani ni wngwi, chwng norokni thani o kok kwchanani muchungo. Bwskangni salo jotokhon porjonto o leader rok tongnai, totokhon porjonto Tiprasano tei thokai rajniti khlainani bagwi Tripura rajyo o kuno bektino chwng tei sujog rwi maliya. Tini nukha, jatini bumung sawi, dophani bumung sawi, neta kotor kotor rok election bachawi, property ajelai tonglaio, sompoti ajelai tonglaio. Yang Tiprasa amchai wngkha khe jol nai, current nai, rasta nai, taka nai, hwnwi nai chirik khogwi Tiprasano khe thangwi blackmail khlai tongwi kami kami o thangwi. Yang neta rok wngkha khe property ajelai tonglaio. Nangkhe Delhi o jaga painai pho, nangkhe Kolkata o jaga painai pho, nangkhe Guwahati o jaga painai pho, yang Tiprasa rokno khe thokai tongo tamo hwnwi. rajya sarkar rang rohoya. 35 bosor communist ni slogan omono tongmani. Kendroni Honorable Prime Minister Narendra Modi no bengaiwi bronene Narendra Modi bai no Prime Minister no hamya sawi lama o misil nokhorwi bo kendro biruddhe slogan rwo. কেন্দ্র আমাদের কথা শুনছে না, কেন্দ্র আমাদেরকে টাকা দিচ্ছে না, কেন্দ্র আমাদের সহযোগিতা করছে না, আমরা তো গরিবের সরকার, আমরা তো গরিব দরদি সরকার। Communist rok hai khlaiwi o lal janda twinai mafia rokno khai bwskang bwskang songrwi sadharan public no khai bibranto khlaiwi kendroni biruddhe, Narendra Modi ni biruddhe slogan rwi mato ongkhorwo. Tabuk kaisa bo rajyo rang riya, rajyo chwngno naiya, anti Tiprasa party, anti Tiprasa sarkar hai hwnwi nai bobrok nang thani o thangwi, kami amchaio thangwi, bason rwui, o netarokni biruddhe kok saui, yang khe a netarok khe property ajalai tonglaio. Same. Lai thangjak 35 bosor communist ni ideology je eibabe, omo hai khe tabukni kisu netarok omo hai khaiwi rajyo sarkarni biruddhe, rajyo sarkarni kok hamya saui borokno bibranto khlai tongo. Abo simiya takhuk bukhukrok, ang nono thani kobongnani muchungo, tabuk suru bwskang election phai tongkha. O election ni bagwi tabuk tamo ma khainai, mato moidano ma nokhornai. Saboni biruddhe? Shukla Charan Noatia ni biruddhe. Saboni biruddhe? Bikash Debbarma ni biruddhe. Saboni biruddhe? IPFT BJP ni biruddhe. Bwskangni Lok Sabha o de tei kisa pocket ajewi mano. Aboni slogan twi 2018 Bidhan Sabha nirbachon paikha, IPFT BJP sorkar phaikha. O 23 election bahaino IPFT bai BJP no kasonani bagwi, IPFT bai BJP no kasonani bagwi saka tei bising tei podre por khlai yak romlaiwi mililaiwi tongthoklaiwi chwng se sorkar phaisinai aita se aya porsi. Ebar kui thakbo kui jaibo. IPFT bai BJP ni supporter rokno sikri laiwi podre por khlai laikha. Tabuk 23 ni nirbachon pore hwnkha hwnkhe tamo sa? তারা 5 বছর সরকার থাকবো নি, তারা 5 বছর বেশি, 5 বছর পূর্ণ করতে পারবো না, তারা সরকার ভেঙে যাবো। মাত্র 13টা, 13ta bai jodi nwng jodi challenge rwi mano hwnkha hwnkhe, nwng bomni shokti bai nwng tini oro jagao IPFT BJP sorkarno swbainani bagwi imang nuk tongkha ba. Kajei CPM ni mafia rokni sorojontro no yago twiwi IPFT BJP no kasonani bagwi, IPFT BJP ni sorkar no swbainani bagwi nwng kuno dini imang ta nukdi. Othocho nini imang nukmani nwng se ma kwmanai takhuk tei bukhuk song, IPFT BJP kuno dini kwma glak. Tini oboni bagwi ang nokni thani o kok kwchanani muchungo. Tini IPFT BJP sorkar phaimani, suda IPFT BJP netarokni laboban wngya. IPFT BJP sorkar phaimani, 19 jon Kokborok assistant professor tlangwi, tabuk protekta Tiprasa amchaini college o assistant professor tini Kokborok subject phwrwngwi tongo, rajyo sorkarni wngwi ebong rajyo sorkar chakri niyok khlaiwi. Aboni swkango Congress ni jorao koijon nai mankha? Communist ni jorao koijon nawi mankha? Ekjon Kokborok assistant professor kwrwi. Abo simiya. Kokborok bai Bormorano hatai kotor, Gondasorono Gonda twisa, bahai khe tei sonman rwnai, bahai khe chini borokno tei nainai. Step by step chwng ma gongnai. Oro jagao sino chini borokno kisu borokno twiwi lapha laphi khlairwi tongmani abo saboni sorojontro. Aboni bagwi noni thani o kok kwchanani muchungo tini sudu oro jagao Dosramni kaisa chongmani bo se khlaikho. Himot tongkha hwnkhe agami 1 masni pore Khumulwngni Dokmali hati bo chwng khlainai, koijonno tukra tukra khlai rohorwi man chwngbo aphuru nainai. যতই চেষ্টা করুক না কেন, কোনোদিনই সফল হবে না। Aboni bagwi kobor borok rok jeswk phano chirigwi tongthung, kobor borokni kokno jobab rwnani kuno proyojon kwrwi. Samung tangnai rok kok besi saya, samung tangya rok se besi kok sao. Aboni bagwi borokno tei kisa bo nini election phaikha ba bazar gorom khlai ridi, ani property tei kisa ajiwi mano. Aboni porikolpona se, aboni imang se. Kwbangma oro Khumulwngni hoite chini thani o khobor sokpaio. Khumulwng elakani Pukrini a romwi chalai tongkha po. Khumulwng elakani conference hall ni AC khulok lai tong lai kha po, fan khulok lai tlang lai tong lai kha po. Abo borokni bepar. Tamo khlainai khlai abo borokni mi issue. Aboni bagwi chwng a digi bo chwng thanglak. Proyojon wngkha hwnkha khe chwng Khumulwngni conference hall ni AC khulogwi tlangkha hwnkha khe chwng rajyo sorkarni hoite AC teibo nangkhe 10 ta tlangwi thepai rinai.